הפטרה for יום ראשון of חג שבועות. והיא בשלושים שנה בארביעי בחמישה לחודש ואני בתוך הגולה על נהר כבר נפתחו השמיים ואראה מראות אלוהים בחמישה לחודש היא השנה החמישית לגלות המלך יהויכין היו היה דבר אדוני אל יחזקאל בן בוזי הכהן בארץ כסדים על נהר כבר ותהי עליו שם יד אדוני וירא והנה רוח שערה באה מן הצפון ענן גדול ואש מתלקחת ונוגה לו סביב ומתוכה כעין החשמל מתוך האש ומתוכה דמות ארבע חיות וזה מראהן דמות אדם להן וארבעה פנים לאחד וארבעה כנפיים לאחת להם ורגליהם רגל ישרה וכף רגליהם ככף רגל עגל ונוססים כעין נחושת כלל וידי אדם מתחת כנפיהם על ארבעת רבעיהם ופניהם וכנפיהם לארבעתם חוברות אישה אל אחותה כנפיהם לא יסבו בלכתן איש אל עבר פניו ילכו ודמות פניהם פני אדם ופני אריה אל הימין לארבעתם ופני שור מהסמול לארבעתן ופני נשר לארבעתן ופניהם וכנפיהם פרודות מלמעלה לאיש שתיים חוברות איש ושתיים מכסות את גביותיהן ואיש אל עבר פניו ילכו אל אשר יהיה שם הרוח ללכת ילכו לא יסבו בלכתן ודמות החיות מראיהם כגחלי אש בוערות כמראי הלפידים היא מתהלכת בין החיות ונוגה לאש ומן האש יוצא ברק והחיות רסו ושוב כמראי הבזק וארי החיות והנה אופן אחד בארץ אסל החיות לארבעת פניו מראי האופנים ומעשיהם כעין תרשיש ודמות אחד לארבעתן ומראיהם ומעשיהם כאשר יהיה האופן בתוך האופן על ארבעת רבעיהן בלכתם ילכו לא יסבו בלכתם וגביהן וגובה להם ויראה להם וגבותם מלאות עיניים סביב לארבעתן ובלכת החיות ילכו האופנים אסלאם ובהנסה החיות מעל הארץ
ينسئوها وفنيم عالأشير يشامها روح لليخيت يليخو شامها روح لليخيت ذيها وفنيم ينسئو لعمتام كي روحها حيا بوفنيم بالختام يليخو وبعمدام يا عمودو وبهالناس آم مع الهارس الناس اوها وفنيم لعمتام كي روح حيابة وفنيم ودموت على رشيها حيا رقيع كعين هقي رح نورا نطوي على راشهم المعلى ذي تاحتها رقيع كم فيهم يشروت الشاء الأحوتها لإيش شتايم مخسوت لهن والإيش شتايم مخسوت لهن ات جبيوتهم ואשמע את כל כנפיהם ככל מים רבים ככל שדי בלכתם כל המולה ככל מחנה בעומדם תרפנה כנפיהם ויהי כל מעל לרקיע אשר על ראשם בעומדם תרפן חנפיהן וממעל לרקיע אשר על ראשם כמראה אבן ספיר דמות כיסא ועל דמות הכיסא דמות כמראה אדם עליו מלמעלה ואירה כעין חשמל כמראה אש בית לה סביב ממראה מותניו ולמעלה וממראה מותניו ולמטה ראיתי כמראה אש ונוגה לו סביב כמראה הקשת אשר יהיה בענן ביום הגשם כן מראה הנוגה הסביב הוא מראה דמות כבוד אדוני ואראה ואפול על פני ואשמע כל מדבר ותשאני רוח ואשמע אחרי כל רעש גדול ברוך כבוד אדוני ממקומו